Wan i do krut i Matrix. So, mei. Schaut aus wie das World Trade Center. Mei oppassen, nicht, dass die Amerikaner kommen und das Haus einreißen. Die tan se bekannt ganz gern, gell? Und verkaufen das dann als Terroranschlag. Oh, da muss ich sagen, es fehlt an Stickies. Wenn ich Glück hab, gelangt's. Zeigt das, genau ausgegangen. Pass auf, jetzt sollt ich erst einmal die Mauer hochziehen. Also kommen die Viecher rein. Alter, mir sagen, das kommt wickert. Pass auf. Normalerweise kommt da keiner mehr um, gell? Ich mein, die können zwar hoch springen, genau wie ich, aber so hoch auch wieder nicht. Und dann mach ich dort den Eingang her. Gibt es wickert. Dann gehen wir nämlich da um. Zeig das. Das wird mein Schlafzimmer. Weil sonst schlaf ich immer da hinten in der Rumpelkammer. Geht schon, oder? Zwei Brot, die haben nicht gelangt. Aber ich glaub, da muss ich die Treppe raushauen, hä? Denn irgendwie gefällt mir die ganze Sache nimmer. Muss ich zugeben. Ja, mehr fressen wir raus. Das war mal so eine Idee, aber die gefällt mir nimmer. Machen wir zu. Das Stacked Stone Wall, her damit. Also nicht, gell? Einen Bahnhof werd ich dann anders bauen, gell? Den bau ich aus Ziegel. Weil ich glaub, so Bahngebäude sind meistens aus rote Ziegel gebaut. Passt ein bissel besser. Ja, warte mal. Da gehört dann was anderes hin. Jetzt ist die Frage, wie mach ich das? Das möcht ich nämlich drum auch machen. Und so machen wir das mit den Slabs, pass mal auf. Die Treppen. Die tun wir mal raus. Und dann tun wir da die Slabs rein. Wie schaut denn das aus? Ja, pass auf, wie schaut denn das aus? Na ja, mal was anderes, oder? Tät ich sagen. Wobei. Jetzt, wenn ich das da rum anders mach. Wie schaut denn das aus? Moment, in der Mitte noch. Was sagst du jetzt? Man könnte es eigentlich so verkaufen, oder? Falls es jemand kaufen mag. Wo ich bezweifeln mag. Oh, ich seh schon. Die Moni kommt gut, hä? Mein Zaun. Wo ziehen wir den dann hin, hä? Bis da oben. Wahrscheinlich, oder? Ja, pass auf. Jetzt kommt der da her. Na, andersrum. So kommt er her. Dann kommt da einer her und einer in die Mitte. Mitte ist ungefähr da, gell? Und die kommen so her. Es schaut zwar von oben ein bissel blöd aus, aber dort bauen wir drüber, gell? Kein Thema. Seht, das ist schon fort, das Elend. Ja, so, jetzt sind schon drei Viecher. Da fällt mir aber ein, damit könnte man eigentlich eine Monsterfalle bauen, oder? Eigentlich schon, oder? Also ich mein, wenn ich jetzt ein Feld bau, also mit dem Gartenzaun rundum, und dann noch das Ganze umrunde mit Bladel, ha? Dann springen die über die Bladel in den Garten rein. Aber kommen nimmer raus, ha? Die meine weiter was, oder? Es war zumindest eine Idee. Warte mal. Ah, ich seh schon, Pfusch und Bau. Was soll denn das sein? Oh mei, oh mei. Fünfe. In der fünften Reihe. Mei, da hab ich auf der vierten schon. Ja, ich merk schon, total verplanter Bau, gell? Aber hinten und vorn. Ich glaub, das ist kein Wunder, dass nichts vorwärts geht. Wenn ich die Hälfte verkehrt bau. Pass auf, um drauf. Oben drauf kommt das. Da komm ich nimmer auf. Da bin ich zu klein gewachsen. Pass auf, das ist ja so. Die da, ja, das andere in die Mitte. Ja, dreh dich. Der geschissene Slab. Das mag ich nicht, ha? Er wehrt sich. Aber vergeblich. Okay, dem stimmt's. Und jetzt könnt ich da eigentlich mein Diwi zimmern, gell? Schon, oder? Ein Giwi oder ein Dachterrassen. Das ist die Frage, gell? Scheiße. Was hammer do für en Bodn? Wood Floor. En Wood Floor. Des heißt, do kummt e Dier hie, oder? Oder do her. Net, oder? Mittig muss es sei. Sonst gibt's e Krise. Ja gut, hilft nix. Wood Floor. En Wood Floor. Wo kummt der dann hie? Auf die Reige. Und drunter die Steinslabs. Pass auf, jetzt brauch ich Slabbies, brauche mer. Allerdings hammer do e paar noch auf Lager. Aber net allzu viel, gell? El Rockster. Scheiße, wo hammer diese do? Bei Tierisches, ha? Schon, gell? Explosives. Schießpulver. Hab ich do ziemlich viel, gell? Bei Minecraft war des e bissel e Problem. So, mit meine Seile. Die gehen mer aus. Seile. Wobei, so viel sind des nimmer, gell? Fast keine Seile mehr. Pass auf, was brauch ich? Lauter Holzslabs. Hammer die Stunde durch. Steine marsch. Und dann brauch ich noch, was brauch ich noch? Stickies. Holzsticks. Jawohl. Beim richtigen Reggae-Sound. Ja, do könnt er hier Terrasse mache, ha? Oder so. Oben bin ich mir noch net ganz schlüssig, ob mer do Dach bauen oder Dachterrassen. Aber ich glaub eher Dach, gell? Alter, wie schaut denn aus mit dem Woodfloor? Nemme mer mal 64. Jetzt kimmt der auf die Reih her. So, wie schaut denn aus? Es langt net, gell? Typisch. Es langt nie, gell? Wenn ich's berechnet. Da bau hi. Pass auf, zwei brauch ich noch. So, jetzt is stockfinster. Aber net lang. So, jetzt hab ich da meine Balken erinnert. Das heißt, da muss ich drin, muss ich Teerbalken haben. Aber ja, die werd ich diesmal in der Längste bauen. Also so umme. Nicht so umme. Schon, oder? Beim F. 11. Ich tät mal sagen, wir bauen zwei her. Scheiße, was die Tür. Das ist das Problem. Längs her. Das ist scheiße, gell? Weil's grad ist. 6 brot. Pass auf, wie mach ich das? Jetzt, wenn ich da en Balken setz und da en Balken und einen in der Mitte. Das ist die Mitte, gell? Geht schon, oder? Geht schon, hat er gesagt. Okay. Das sind meine Stützbalken. Jetzt kommt grad noch die Decken auf. Ach so, mal schon wieder Reggae. Da kommt der vor wie auf Jamaika. Pass auf, Gaslampe. Scheiße. Mitte kann ich nix setzen. Das ist das Problem. Ja, da krieg ich fast die Krise. Ja, wir sagen, da kommt ein Fenster her. Schon, oder? Gib mir her da. Da brauch ich die. Fenster. Da machen wir noch eins. So, wie schaut's denn aus mit den Fenster? Was ist das? Eine Luke, geil. Die hab ich noch gar nicht gesehen. Eine Bodenluke. Also, bin ich blind oder was? Ah, da sind sie. Tatsächlich blind. Ich weiß nicht. Möcht ich da noch Fenster rein haben? Pass mir auf.